Cześć kochani, mam jeszcze jedną wierszowaną propozycję na dzisiejszą noc. Taka moja modlitwa bezbożnika Vox Populi. Dobry Boże, co tu słychać? Zwykła stara bida. Nie chcę mówić ci dokładnie, choć pewnie się wyda, że nie tak to się układa, choć nam dałeś wolę. Kto poczuje trochę władzy, ten wpuszcza nas w pole. Każdy dostał jakiś talent, więc w swoim obrębie robi zawsze to, co umie, lecz nie zawsze w gębie mocy miewa tyle właśnie, by wykrzyczeć sedno, co nie znaczy, że we wszystkim jest mu wszystko jedno. Daj nam, panie, co potrzeba, żeby wola wolna była chociaż bardziej sprawcza lub bardziej wydolna, bo inaczej nic nie znaczy, co nam z góry dałeś. Nic naprawdę nie możemy, choć czy tego chciałeś? Byśmy tylko się kisili jak ogórki w słoju, w weku ciasno dokręceni, pogrążeni w boju. Po co każdy się wysila i mięśnie napręża, kiedy zsyłasz nam to, na co brakuje oręża? Świat swój dobrze wymyśliłeś. Gdzieś na niebie skrycie, jedno jednak, co nie wyszło, to nasze życie. Tu zostaliśmy bez wpływu. Pomimo techniki gramy równo, choć ty tylko drukujesz wyniki. Kiedy zechcesz, zbierasz żniwo. Czy słońce, czy deszcze? Choć myślimy, że możemy zwiększyć plony jeszcze. Ty wydajesz polecenia, a śmierć blada słucha. Przeznaczenie się z nas śmieje od ucha do ucha. Bądź tak dobry i nam powiedz szczerze, tak po prostu, że to życie więcej warte niż głupi skok z mostu. Chcemy wierzyć w Twoje dobro i w Tobie nadzieja, że nie zmiecie nas zbyt wcześnie ostatnia zawieja. Jeśli mylę się ja, grzesznik, spróbuj bez donosu dać mi szansę, bym zrozumiał zwykły chichot losu. Co unosi się z nad morza, jak tsunami fala, i co spotka na swej drodze równo rozpi. Dobry Boże, dziś Cię proszę i w swoim imieniu, by nie został po nas tylko kamień na kamieniu. Jeśli możesz, to zbaw chociaż niepokorne dusze. Wierzę w Ciebie, tak jak czuję, bo czuję, że muszę.